Dawno, dawno temu w Krakowie żył sobie smok wawelski i przejął kontrolę nad całym miastem. Ale wtedy pojawił się on. Hajtacie się? Legenda o smoku wawelskim. W Krakowie nad rzeką Wisłą rządził mądry i sprawiedliwy król Krak. Był to starszy mężczyzna z długą, białą brodą, a na jego głowie lśniła złota korona. Miał piękną córkę, księżniczkę Wandę, znaną z dobroci i pięknych, lśniących włosów. Dotychczas wszyscy mieszkańcy Krakowa żyli w spokoju, aż pewnego dnia u stóp Wawelu pojawił się przerażający smok. Był ogromny. Jego zielone łuski połyskiwały w słońcu, a z paszczy wydobywał się ognisty, nieprzyjemny oddech. Smok żądał codziennej zapłaty, a jeśli jej nie dostawał, napadał na miasto. Ludzie bali się wychodzić z domu, a król Krak nie wiedział, jak sobie z tym poradzić. Postanowił więc działać i powiedział: Nie mogę dłużej na to patrzeć. Obiecuję wam wielką nagrodę za pokonanie smoka. Król ogłosił, że ten, kto pokona smoka, otrzyma połowę królestwa i rękę jego córki, księżniczki Wandy. Rycerze i śmiałkowie z całego kraju zaczęli przybywać do Krakowa, gotowi stawić czoła potworowi. Ale nikt nie wiedział, że smok był aż tak potężny. Jeden po drugim najodważniejsi rycerze wyruszali do jaskini smoka. Ich zbroje lśniły w słońcu. Rycerze byli pewni, że zdołają pokonać smoka siłą i odwagą. Jednak każdy, kto stanął przed bestią, nigdy nie wrócił. Nawet najmężniejsi rycerze ginęli w płomieniach jego ognistego oddechu. Mieszkańcy Krakowa zaczęli tracić nadzieję, a król i księżniczka Wanda patrzyli z rozpaczą, nie wiedząc, co zrobić. Smok czekał na prawdziwego śmiałka. Przejął kontrolę nad miastem i był pewien, że nic nie jest w stanie mu zagrozić. Podczas gdy kolejni rycerze ginęli w paszczy smoka, do miasta przybył młody szewczyk o imieniu Skuba. Ubrany był zwyczajnie, nie był rycerzem, ale miał sprytny plan, który mógł uratować miasto. Stój! Jesteś zbyt młody, żeby wejść do tej komnaty. Ale znam sposób na pokonanie smoka. Proszę, wpuść mnie do króla. Wchodzisz tam na własne ryzyko. Smok szybko się z tobą rozprawi. Rób jak uważasz. Skuba wszedł do komnaty, rozejrzał się dookoła i podszedł do króla. Chłopcze, w jaki sposób chcesz pokonać tego strasznego smoka? Użyję podstępu, jakiego smok się nie spodziewa. Wykorzystam to i przygotuję na niego zasadzkę. Skuba był pewien, że jego plan zadziała, choć wszyscy w mieście patrzyli na niego z niedowierzaniem. Czy taki młody chłopak naprawdę może pokonać straszliwego smoka? Skuba przystąpił do działania. Znalazł najdorodniejszą owcę, wypchał ją siarką i ustawił przed wejściem do smoczej jaskini, a gdy nastała noc, potwór, zwabiony zapachem owcy, wyłonił się na zewnątrz. Smok połknął ofiarę jednym kęsem, nie wiedząc, co czeka ją dalej. Smok wypił tyle wody, że aż z tego wszystkiego pękł. Smok został pokonany, a Kraków był wolny od jego terroru. Mieszkańcy wiwatowali, gdy dowiedzieli się, że to młody szewczyk Skuba uratował ich przed bestią. Król, tak jak obiecał wcześniej, wdzięczny za odwagę i mądrość Skuby, postanowił, że młody szewczyk poślubi księżniczkę Wandę. W Krakowie odbyło się wielkie wesele, na które przybyli mieszkańcy z całego miasta. To jak? Hajtacie się? Sala zamkowa była pełna gości, a stół uginający się pod jedzeniem i winem symbolizował radość całego królestwa. Skuba i Wanda zostali szczęśliwą parą, a mieszkańcy świętowali przez kilka dni. Kraków znów był bezpiecznym miejscem, a ludzie żyli w spokoju, wiedząc, że ich miasto zostało uratowane przez spryt i odwagę młodego szewczyka. Po wielu latach Skuba i Wanda rządzili Krakowem mądrze i sprawiedliwie. Mieszkańcy wspominali wielką walkę ze smokiem i mądrość Skuby, który uratował miasto przed zagładą. Jaskinia, w której niegdyś mieszkał smok, stała się miejscem odwiedzanym przez podróżników i dzieci, które z zachwytem słuchały historii o odważnym szewczyku. Historia o Skubie i smoku wawelskim przetrwała przez wieki. Uczyła, że nie siła, lecz mądrość i spryt mogą pokonać największe przeszkody.
Nawet najmniejszy człowiek może dokonać wielkich rzeczy, jeśli tylko wierzy w siebie i nie boi się próbować. Zachęcam do obserwowania kanału, aby być na bieżąco z nowymi treściami. Cześć! Skuba, skuba, mały szewczyk, z sercem dużym i podstępem zgładził smoka, choć nikt nie wierzył i poślubił piękną królewnę. Skuba, skuba, mały szewczyk, z sercem dużym i podstępem zgładził smoka, choć nikt nie wierzył i poślubił piękną królewnę. Poślubił piękną królewnę. Skuba, skuba, mały szewczyk, z sercem dużym i podstępem zgładził smoka, choć nikt nie wierzył i poślubił piękną królewnę. Skuba, mały szewczyk, z sercem dużym i podstępem zgładził smoka, choć nikt nie wierzył i poślubił piękną królewnę. I poślubił piękną królewnę.